Ilitum Karbi Anglong sitame, job kelong ke sung-ikvik, ilitum council a-job pu kelong anji ke ilitum mang dai mandun un-e. Ilitum jongsi background ave, political background ave, mate tangka maha ave pulote itum council job kelong anji ke sung-ikvik. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Lasi kadokave aphan, puthot neli video akimi along kurvangthulo. Lasi, pini neli nanglitum along puthot video nangvanpi thu ke lalo. Ilitum akhei sitame, beha bepar ahin si paprang nangpo. Job ahin abang ilitum chokadun ong nelo. Lasi neli nangchepaklangpo. So guys, yo lahelo, neli kulat mane kosonlo, neli lemon juice thi chojor, yo lang, kesor pulo. Parke lake ice box, nodeng adolo, lasi four lane arai masi dolo jo. Four lane arai malo la, ninung ke bus to ke, ke bus vanglo. Anke ladak atibul chinunlo. Lasi pini labangso alam chethan nang, neli pi apotsi labangso asai klem nangkok ma, lasi kadokave ta kecheng mengjut nanglang dun thornon video abang. So guys, so pini abangke chirim nangkoklo, arve nangjang-ikdutlo. Lasi arve jangdut ta kopulang, business klem beha bepar lo, keklemlo pulote, profit pen loss kedo-ikveklo. Lasi pini abangke loss-ik choklo. Sitame next arni keme nangle thuji, penap sitame profit long arni ta dopo, lasi thangthe. To thangthe, jo puthot labangso neli studio lo. Lasi puthot jo video asi kaprek adim, location abang prekdaklo, lasi diya tha, neli haladak limu aro a-juice jor-ikbom ahut mane phone battery abang ik-ikdetlo. Alam abangke kopisi neli kipu kangtung ma ke lalo, ilitum Karbi akhei atum, ante Karbi ariso ejang atum sitame, lason, beha bepar mate chojor kacholang abang, paprang un-un nanglang. Athe bang aso atumsi, beha bepar keklem punon, cholor, chojor cholang pu tame bang akhei atumsi inglum-ik-o ason lang. Lasi ilitum akhei atum sitame, chojor cholang abangke therak nangne. Lasi ilitum kejor kacholang mate lapu asap sobak alau, pasonlo, doji mene, ali doji mene pu pen ilitum kachojor kacholang pen abang ilitum thang, therak nangne. Lasi even neli sitame, B.Com si charlilo, neli sitame Diphu Government College si degree enlo, B.Com degree. Sitame jo puvoiphit sitame neli, lemon juice chojor nangkok kopi apot ma pute lalo, ilitum Karbi Anglong sitame, job kelong ke sung-ikvik, ilitum council a-job pu kelong anji ke ilitum mang dai mandun un-e. Ilitum jongsi background ave, political background ave, mate tangka maha ave pulote itum council job kelong anji ke sung-ikvik. Lasi neli sitame B.Com charli set sita jo lemon juice si chojor nangkoklo. Lasi neli therakre, lemon juice kejor therakre, athe neli therak rong mate neli methang pocket money aphan anta ave-ikdetpo. Lasi neli labangso lemon juice kejor sitame ale do-ik-o, lasi kadokave Karbi solangdo arat neli video kelang atum an sitame, chojor tame, ale do-ik-o, athe lake ilitum summer season aphan anvet, ilitum kephang-ok arui aphan anvet lemon juice ke. Lasi labang ale do, nanglitum chojor cholang tame, neli sitame arnisi sonlo, hajira chipurilo. Lasi neli tame chobibomlo. Sitame pini abangke arve nangjang-ikdut amatsi customer avedetlo. Lasi, ilitum business keklemlo pulote lake profit pen loss kedo-ikveklo. Lasi profit le kedolo pulote lake loss ta dovekpo. Lasi hala, aki-ik long te akelok dopo. Jo lason thakthak alo. Lasi profit loss lake business lo. Lasi neli sitame asap sovet, lemon juice alongsi, tangka sitame income lo. Nani son four lane arai along masi do, nanglitum theklong tahailo. Neli nangpaklang-iklo, neli tovar four lane along masi nodeng chenamlo, table along, anparke ice box chenamlo. Anke lemon abang paikari chu-en unpo, anparsi lasi chojor jorlo. Lasi kadokave sitame, therak nangne, ilitum business keklem abangke ilitum asap ta therak nangne, laso pensi ilitum start pon nangpo, cheng pon nangpo. Lasi neli nangthan-ikdaklo, kadokave aphanta, ale abangke do, nanglitum ajat asai le klem-on sitame ale kedoveklo, sitame ilitum klem nangji, klemkle ako ilitum pu matharet ke itum thangta plengplelo. Lasi neliphan sitame, neli hem, neli pu neli pai sitame, choklem-on pulo, neli ta charjulo, lasi neli ta klem-onlo, lasi ale tame do, si ipi ipo ke ilitum aphan ke kaheno asai ke nangtoitelo. Lasi nanglitum kadokave sitame choklemnon, chodamnon, nanglitum, ilitum along ke porhi ta porhi nangpo, lapu choklem a choklem ponbom nangpo. Lasi porhi arat ta, itum job long-un-e lang pulote, lapu sapso akam tame pu choklem pon bom nangpo, ilitum pu tangka ahin tame balancing chekori pon bom nangpo, kecho kejun apu pocket money aphan abangke. Si neli patumi ta chojorlo, patumi tame asapso lapu nang anang. Si kadokave aphan choningrilo, ilitum akhei atum sitame chojor cholang abangke klem nangpo, pangcheng nangpo, si ketherak abangke chibi kok nangpo, therak nangne. Neli lemon juice kejor puta jo thang therakredetlo, phu ta phu phe, thang thang the, nangjun abang ta do, kevang abang ta do, lapen neli pu arjaplun lemon juice kejor abang ta jo, ada ali ta do, nangnam abang do thu-olo, anke neli labangso nangnam poisa pen ako lemon cho-en namthupo, sini chenampo, lasi apu he jorbomlo, alap abang dobomlo, lasi nangtum kadokave aphanta nangpachinilo, sai choklem nangji, kosonsi money kevang ma, tangka kevangji ahin ma, labangso ahin ma ilitum paphrang un-un nanglang. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphanta choningrilo. Neli lemon juice kachojor ke nelitum Rongnagar Tiniali, lasi nanglitum ta jongsi jun ingtung, neli kasemar, neli kaselam a-juice jongsi nangtum jun ingtung pute nanghumri tame ador jumik-o, neli along ke sega kevet abang along pute ingkoi te puji, non along ke lemon ador su-ik chetlang non amat. Lasi kadokave sitame choklem-on, chodam-on, lasi neli pini a-video nangvanpi ke lalo, beha bepar choklemdunlo, neli sitame tebul chinun ko neli ta nithom niphli an avelang kechengdun, pachuning ta neli bi, lasi ako pining abangke nithom niphli avelang kechengdun, sitame nithom niphli vet pen tame arnisi hajira kechepurilo. Lasi ilitum akhei sitame porhibom atum sitame choklem me, lapen nanglitum jongsi thang akam ave, ajat akam ave pute lemon a-juice kejor pen ta ale do. Lasi lemon juice ke neli example lo, ajat asai le klem sitame ale do-iklo, sitame nanglitum start nangpo, cheng nangpo, la-an avelo. Si pini a-video abangke pon beleng tonang, lasi puthot next video along le chetong nang. Si kardom kadokave neli video nangkelangdunver korte ingjir do-an aphan, lapen neli channel jongsi nanglitum subscribe korire lang pulote subscribe kori-ik det tha, lapen bell icon ta ber-ik tha, neli video kechengsi kelang long-ik verji aphan. Lasi kadokave aphanta dome thakme, kardom.